Wel, dwi'n dal yma yn y Cylch Moch ar gyfer y gystadleuaeth i bare yn Phil Foley a Hugh Williams oedd yn ochr i fan hyn. Dipyn o gystadleuaeth eto Hugh, mae Ann Yglon cael dipyn o sialens fan yma, mae'n gwneud waith caled o'i blaen. Oes, 6 par da iawn yma. Mynd o'n blaenau ni fan yma, mae'r par Cymraeg. Sbinwch a ba ifanc gyn Julian Collins o Gerniw. Par da iawn, par gwastad cywir iawn. A tu ôl nhw, ddim yn anhebyg, mond lladrymach ni clystia a i'n edrach mor fodern mae gennym ni'r British Lop. O chi'n dweud drymach yn y clistiau i rywun fel fi sydd ddim yn gwybod lot. So ni'n mynd i sylwi ar hynna, ond ar ôl chi ddweud, mae o'i weld i fynd ydy, mae yna fwy o glist falle. Fwy o glist, yn lawr o bellach at y trwyn. A be ydych chi eisiau clistiau llai neu be fysa chi eisiau? O na, mae o'n bwynt y bryd. Mae'r bridiau, clystiau at i lawr yn llonyddach ac yn haws cadw trefn yn nhw na'r bridiau clystiau fyny. A'r bridiau clystiau fyny ti wedi fod yn fwy bywiog na'r bridiau clystiau lawr. Maen nhw'n gweld mwy. Ie. Yna'r unig rheswm plaen am y peth. O blaenau ni, mae gen i ddau clystiau fyny, y moch mawr gwynion. Moch mawr gwyn, a maen nhw'n globi hefyd, dyn nhw. Mae hein yn bar da. Mae hein yn bar da. Mae'r moch yma, maen nhw'n gallu bod chydig, gyntaf maen nhw'n dechrau cynyrfu. O, gael mynd o'n ffyrnig, dydyn? Moch, dyn nhw'n diwedd, neu rwch chi mochyn yn parlwr mochyn fydd o'n de? Ia, a nhw'n ffyrnig. A y cyfrwyog Prydeinig gosat, hef yn hyn. Cyfrwyog Prydeinig yma. Gech chi fel o hain? Cyfiniad ydi o rwan o ddau fryd ers 1967 pan oedd yr Wessex a'r Essex Saddleback. A di nath y ddau fryd gyfuno adag hynny. A mynd yn Brydeinig. A mynd yn gyfrwyog Brydeinig. Dwi'n licio'r par yna fyd. Mae'n ddau yn gywir a mae'r ddau macho yn dda iawn. Mae wedi mynd am y cyfrwyog Brydeinig mewn un cystadleuaeth ynddo. Ar lop yn y llall. Ydy hynna'n rhywbeth, ydy y batrwm yn mynd i ddadlygu neu falle gwn i ddech o sioc. So neis taser Cymraeg yn gallu... Basa. Reit blargarol pan ddewi foch. Pwy a wyr. Pencampwriaeth Phil Foley di hon wrth gwrs, a dyn ni'n gweld Phil draw yna wrth ochr y beirniad. Phil di fod yn cadw a'i dad o efo fo diweddar Bill Foley. Mae'n cadw moch ys blynyddo lawar. A moch Cymreig a moch gwyn mawr. Dan y prefix Brynmor. Sy'n mynd i fyny? Is awarded to the Saddlebacks. Iawn, dyma ni. Property of Perkins and Georgiou. Y moch cyfrwyog Brydeinig. Ond i di amen doeddwn ni Hugh? Oedden ni'n diam nhw. Bar da chi doedd? Berchen i Perkins and Georgiou. And the reserve. Pencampwyr Phil Foley i'r pare. Rhang fath mawr ydyn nhw. Property of Miss Catherine Nicholas.